KNAPP ataatsimeersuarami aningaasaateqarfimmi pilersitsivoq, ukioq mannalu aalisarnissamut piareersaatit siulittaasunngoqqittut naammagisimaarpai. Sisimiut TV tillinniarfigineqarmat tillinneqartut ilagaat dekoderinut kortit, taakkuali ammarneqartigatik atorneqarsinnaanngillat. Niffakut illut eqqaanni akornutaasarmata illumi najugaqartoq oqarpoq sillimaniartoqassappat niffakut peertariaqartut. Sisimiut TV tallimanngornermi januaarip 23-ani 2004 isiginnaarluarisi, aamma allanik takutassaqarumaarpugut. KNAPP ataatsimeersuaqqammerpoq siulittaasunngoqqittorlu Adam Dahl oqaloqatigivarput. Sisimiuni KNAPP ataatsimeersuarmat aalajangiunneqarpoq peqatigiiffik aningaasaateqarfiliussasoq, taamalu pilersitsiniarnermut tunngaviuvoq siornatigut aningaasaateqarfiusut Namminersornerullutik Oqartussaniit aammalu kommunit nakkutilliisoqarfianniit ingerlanneqartut atorunnaarsinneqarsimammata. KNAPP-p aningaasaateqarfia amernik pisinermi unerartitanik aningaasalersorneqartassaaq, aammalu ilaasortat akiliutaat 100 koruuniusimagaluartoq 150 koruuninut qaffanneqarpoq, taamaalillunilu qaffaataasoq aningaasaateqarfissamut tutsinneqartassasoq siunniunneqarsimavoq. Siunertarivarput qinnuiloornerinneq tunngaviginagu aamma soorunami kikkulluunniit nalunngilaat Sisimiuni angallatereersortorpassuaqartoq, taava ila unittuuinnginnissarput taanna akunnitsinni inuit ataasiakkaat unittuunnginnissaat tunngavigalugu aammalu siunertarpiaa uaniippoq siulersuisuni taamatut aalajangeratta peqatigiiffiup ilaasortai kiseqqinnaamik tassani akiorneqartussaapput. Maannakkut piniarnermut allagartatut 200 qulaasimalaarput. Kisianni ukiut una kingulliit ilaasortagut 80-it missaannaaniipput. Taamaammat ilaasortaqarniarnerput aamma tassani nukittorsarniarlugu taamatut aningaasaateqarfimmik pilersitsivugut. Tassa peqatigiiffiup suliai imaannaanngitsuujuaannaraluartut ukiut ingerlanerani assigiinngitsut, taama taanna pilersipparput. Ukioq manna aalisarnerup ingerlanneqarnissaani pitsaasumik aqutsinissaq anguniarlugu bundgarnersornermut ataatsimiititaliaq aamma pilersinneqarpoq. Ukioq mannami aalisarnissamut marlunnik umiarsualiisoqarnissaa qulakkeerneqareersimavoq. Soqutigisaqaqatigiit ilaatinneqartussat tamarmik ataatsimik ilaasortaatitaqassapput, soorlu KNAPP, umiatsiaararsortut, anginerusunik angallataatillit, nunaqarfiit immaqalu Sisimiut Seafood. Soorlu sanngiiffigisarsimasagut eqqarsaatigalugit taanna pilersipparput. Ilaatigut siulittaasumut ilungersornartarsimavoq assigiinngitsunik saaffiginneqattaarnerit ila ataatsimullu, ataatsimoortumillu skiffartuussinermi. Taava uku assigiinngitsut susassaqartut tamarmik ataatsimoorlutik ajornartorsiut saqqummerput oqallisigiunikku taanna pitsaanerpaammat. Aamma soorunami inuutissarsiutitta saniatigut una soqutiginnissarput tunngavigalugu peqatigiiffinnik ingerlatsisuugatta. Inunnut ataasiakkaanut siulersuisunut ila annaasaqarpallaartoqannginnissaa tunngavigalugu taamatut ataatsimiititaliamik pilersitsivugut. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq qanittukkut Sisimiuniimmat Sisimiut eqqaani assagiarsunniarneq pillugu KNAPP-mit ataatsimeeqatigineqarpoq, kangerlunnilu aalisarfiusartut pisassiorfiusalersimasut assagiarsunniartartuniit naalakkersuisumut saqqummiunneqarput. Taava taakku tunngavigalugit siunnersuuteqarput upernaaq qaammataani qaammatini sorliusussaanerpuni, kangerluup matoqqasaarallartilu taavalu ilaatigut oqartoqarluni januaarip aallaqqaataaninngaanniit senditippara aallaqqaataata tungaanut. Taava imarluttalernerani, avataatungaata imarluttalernerani aatsaat aalisarfigineqarsinnaanngorlutik. Taanna imaalillugu aaqqipparput ataatsimeersuartut akuersissutigaat taamatut ilusilimmik sanasoqassasoq. Taava siulersuisuni aalajangiupparput maannakkut uimmanniarnissaq aallartilivikkami taavalu aatsaat upernaamut tamarmik ataatsimoortumik tikeraarpata taava assagiarsunniat ataatsimiigiarpassagut taava taanna ilusilersoriarlugu aalisarnermut naalakkersuisumut akueriassanngorlugu nassiutissavarput. Ukioq manna umiimmanniarnissaq aamma KNAPP-mit qulakkeereerneqarsimalerpoq, qinnuteqarfissarlu ullumikkut tallimanngornermi naavoq. Taamaammallu assagiarsunniartartut aqagu arfininngornermi kommunip teknikkimut aqutsisoqarfianiit ataatsimeeqatigineqassapput. Tassa una pappiaraanngorlugu pissarsiarivarput umimmaat 675-it, Kangaatsiaq, Sisimiut, Maniitsoq, ukiuunerani pisarissagaat taakkua umimmattassat tassa. Taavalu februaarip 3-ani Neqileriffik 22-neqarsinnaanngussaaq Sisimiormiut siulliullutik. Aalisarnermut naalakkersuisup Simon Olsenip qanittukkut Sisimiuniinnera KNAPP-mit iluarisimaarneqarpoq, naapeqatigiinnikkummi assigiinngitsutigut qularnaarisoqarpoq. Tumanaqqunera qujanartorujussuuvoq qularnaaratsigu Sisimiuni umiarsuaqartussanngortoq. Aappassaani qularnaaratsigu ukiuunerani uimmanniarnissarput februaarip 2-ni aallartittussaagaluartoq. Nammineq pissanik sioqqullugu tassa ataasinngorpat 26. januaariminngaanniit nammineq pissanik sioqqullugu sapaatip akunnerani piniarsinnaanngorpat. Taanna qujanaavippoq aatsaat pappiaranngorlugu aatsaannguaq pisarput. Nuannerpoq assut. Taanna iluatsillugu Sisimiormiut tassa uimmanniartartui ilisimateriinnassavakka sapaatip akunnerani sioqqutsillutik nammineq pissaminnik uimmanniarsinnaanngormata. Sisimiut TV pingasunngornerup unnuaani tillinniarfigineqarmat aningaasivik imaaliinnarlugu ammagassaanngikkaluartoq ammarneqarsimavoq. Pingasunngornerup unnuaani Sisimiut TV-ata aallakaatitsivia tillinniarfigineqarmat aningaasivik sequmiivillugu ammarneqarsimavoq, aningaasallu 6.795 koruunit tillinneqarput, dikkujarinullu kortit 15-it missaanniittut aamma tillinneqarlutik. Aningaasiviup ammarneqarnerata saniatigut allaffik iserfigineqarsimavoq, tassanili aningaasanik nassaassaqanngimmat qaangiinnarneqarsimavoq. Dikkujarinut kortit tillinneqartut TV-qarfimmiit ammarneqartinnatik atorsinnaanngillat, taamaammallu dikkujarinut ikkunneqaraluarunik atorsinnaanatik. Ulluinnarni nalinginnaasumik Sisimiut TV-ata aningaasivia aningaasanik imaqartinneqarneq ajoraluarpoq. Ullunili kingullerni napparsimasoqarnera pissutigalugu aningaasat uninngatinneqarsimallutik. Tillinniarnermut tunngasunik pasitsaassimasaqartoqaruni Sisimiuni politiit attavigineqarsinnaapput, tillinniarnermullu paasissutissiisinnaasoq Sisimiut TV-mit akilerneqassaaq. Neriussaagut kortit dikkujarinut atorneqartartut utertinneqarumaartut. Aammalu tillinniarnermut paasissutissiisinnaasoq Sisimiuni politiinut attaveqarsinnaassasoq. Illoqarfitsinni terianniat takussaalersimapput, tamannali kommunip sulisuini arajutsisimaneqanngilaq, taamaattorli mianersoqqussutigaat terianniat perloriataarsinnaammata. Sapaatip akunnerata uuma ingerlanerani teriannissat arlallit illoqarfimmut appakaattut pisarineqartarsimapput. Teriannissat kommunip sulisuinit arajutsisimaneqanngillat, taamaammallu qimmiutillit allallu teriannissanut alaatsinaannissaat kaammattuutigineqarpoq. Illoqarfiup iluani takussaaliartulerami teriannissat, soorlu ikuallaaviup tungaani taavalu aamma immaqa ikaartarfikkut ikaarsimasut imaluunniit kangiatigut ikaarsimasut assut takussaalerami illoqarfimmi. Iluatsillugu TV aqqutigalugu qimmiutillit inuillumi mianersoqqussagaluarpagut ajornanngippat, tassa qimmiutitik pituussaaqqasoqarpata sapinngisamik pitussimanissaat taavalu alakkakulanissaat. Teriannissat perlornersut erseqqissumik paasineqanngilaq, perlorsinnaaneralli sillimaffiginiarneqartoq Hans Frederik Olsen oqarpoq. Pissusilersuutaatigut uagut ilimagiinnarsinnaagatsigit perlerunnginnersut, perlerunnersut aatsaat misissueqqissaarnikkut tamakkua paasisinnaagamikkit. Tassa taama taasarpaat nujuaraangata perlerussimanngitsutut taasarpaat imaluunniit inunnut qaninngorpallaaraangata pasitsassimasarpaat perleruttut. Misissuassanngortitsigaluanngilasimi? Uku pisarisimasat najoqqutaralugit ullaap tungaa pingasoraarsimapput. Tamarmillu nujuarlutik, taamaattumik ilimaginngilarput perlerunnissaat. Kisianni Kangerlussuakkunni perleruttoqallattaarnera najoqqutaralugu kisianni aamma piareersimavugut sillimallutalu. Illut ilaanni niffakut akornutaasarput, taama oqarpoq illumi najugaqartoq Jens Wilhelm Lennert. Taassuma niffakut maangaannaq qaleriaaginnarneqartarnerat naammagittaalliutigaa. Aputaajaasoqaleraangat illup ilaasa eqqaanut niffakunik katersuinnartarneq Jens Wilhelm Lennertip naammagiunnaarsimavaa. Uunga aqqusinermut siiniarnermut allanullu akornutaagamik aammalu tassami taamaallertussaanngikkaluaramik arlaleriarlunga oqaloqatigisarsimagaluarpakka taakkua aputaajaasut, kisianni tassa ajoraluartumik sivitsunngitsoq aamma tassunga qaleriaartarsimagamikkit. Niffakut Jensip illuata igalaavisa ilaannut assersuilersimavoq. Jensilli naammagittaalliornermini isikkivik pingaarnerutinnginnerarpaa, oqaatigaalu sillimaniarneq eqqarsaatiginerullugu naammagittaalliuteqarluni. Tassa isikkivia pivallaanngikkaluarpara una ila arlaannik sisoqassagaluarpat. Soorlu ila ikuallattoqassagaluarpat manna, tassami. Ikuallattoqassagaluarpat kia akisussaaffigissamik kiminngaanniit tamakku aalajangigaappat suminngaanniit. Siumut ilimanneqarsimanngilagut taama nuattoqalermat ila. Aputaajaasarneq kommunip isumagisaraa. Kommunillu suliffeqarfiutaani sulisunut aqutsisoq Hans Frederik Olsen oqarpoq niffakut akornutaasorineqarpata naammagittaalliortoqarsinnaasoq. Suu, naammagittaalliorsinnaapput. Tassa taamaattoqaraangallu aamma naammagittaalliut sumiinnersoq aamma alakkartarparput. Taavalu piffimmi isigalugu aamma nalilertarparput peertariaanersoq imaluunniit taama oqaatigalugu upernassamut aatsaat aattulerpat piigassaanersoq. Niffakut sillimaniarnikkut akornutaasarnersut misissorneqartartoq Hans Frederik Olsenip erseqqissarpaa. Tassa ikuallattoornissamut aamma assigiinngitsut akornutaasinnaanerit nalilersortarpagut qanillineqarsinnaanersut soorlu qatserutit biiliannik taavalu aamma nalilertarlugu soorunami illu aamma qanillivillugu assertussaannginnamikku qanoq ungasitsigineranut aamma missingersorlugit aamma nalilertarpagut illu aalajangersimasumik ungasillugu qaleriaarsinnaassagunik. Meterinik aalajangersimasumik malitassaqartarpa? Tassa illup taama oqaatigalugu teqeqquaninngaanniit 7,5 meterit tungaanut tikinnaveersaarniarsarisarpagut kisianni ilaanneqartarpoq qaninnerusariaqartarluta soorlu aqquserngup sinaaniissimagaangata illut pinngitsoorsinnaaneq ajorparput taama pisimatigitillugu qanillisoornissaat kisianni soorlu aallaqqaammut nivakkaangatta piiaaqqaarnitsinni ilaanni takusinnaasaraluarparput piiaaqqaarnitta nalaani illu qanillivinneqartut kisianni tassa aqquserngit ammarniaqqaarnerani ilaanni pinngitsoorsinnaaneq ajoratsigu taamaaleqqaarnissaq aqquserngit inittorsaanerillu pileraangatsigit taava tullinnguunneqartarpoq piiaanerit najoqqutaralugit aamma qanoq isikkoqarnera. Ukiortaap kingorna ileqquusoq malillugu højskolemi ilinniartut nutaat aallartittarput. Ukiortaallu kingorna ilinniartut nutaat tikeraarsimalermata højskolimut paasiniaavugut ilinniartut ukioq manna qanoq ingerlassanersut højskolemilu forstanderi Lars Olsvig oqaloqatigaarput. Januaarip 12-aani aallartipput ataasinngorneq tassalu ulloq taanna aallartiffimmi tamakkinngilaariarluta aqaguani aatsaat taama sukkatigisumik ilinniartuutigut tamarmik tikipput. Tassalu maajip naanissaata tungaanut maaniittussaapput. Højskolemi ilinniarnermi sammineqartartut nutaartaqarpallaanngikkaluartut taamaattoq ilinniartitsisoqarnikkut nutaarsiassaqarpoq. Ilinniartussallu avataaneersut aamma tikinngitsoorsimapput. Ilinniartumik nutaamik pissarsinikuuvugut. Taannalu aamma soorunami ilinniartut toqqarsinnaasaannik aamma allanngortitsigallapput inuit ilinniartigisut piginnaasaat aamma skemamut sunniuttaramik. Kisianni taassuma saniatigut immaqa eqqaasinnartarpoq naggueqaterput ataaseq maani ilinniartuusussaagaluartoq aqqutit pissutigalugit ukioq manna Sisimiunukartussaagaluaq aammalu Qaqortumukartussaagaluaq sulisartut højskole taakku aqqutissaarutsinneqarlutik tikisinneqanngitsoorput. Taamatut nunatsinninngaanneersumik taarserparput. Højskolemi ilinniartut pisarnertut ukioqqortussutsimikkut nikingasorujussuupput, ilinniartoqarnermi tamaasa taamaattarpoq. Angajulleq 1945-minngaanneersuuvoq. Taavalu nukarleq 86-iminngaanneersuulluni. Nikingaatsiartorujussuupput. Tassa imaappoq immaqa soorlu aattaq ernutarlu ila taakku atuaqatigiipput. Tassa taanna aamma atuartitsinermi immikkut isigisariaqartoq. Taama immikkut imalu ukiumikkut nikigatigisut aammalu piginnaasamikkut nikigatigisut atuartinnissaat imaannaanngitsuugatta. Atuartut ilai maannarput atuarsinnaannginnertik allassinnaannginnertillu qaangerusullugu. Aammalu ilinniartut ilaqarput pikkorissorujussuarmik. Ila ilinniagaqareersimasunik assigiinngitsunik naammassereersimasut. Højskolemi ilinniartut nutaat neriussaagut upernaat tungaanut atuarnerminni ingerlalloorumaartut. Sisimiuni ukiortaarsiortitsineq aqagu arfininngornermi unnukkut ingerlanneqassaaq. Meeqqanut kulturimullu ingerlatsiviup peqatigiiffii suleqatigalugit tamanna aaqqissuunniarpaa. Sunngiffimmi sammisassaqartitsinermi pisortaq Agnes Johnsen pisussat pillugit paasiniaavigaarput. Ukiortaarsiornerup siunertaraa peqatigiiffiit assigiinngitsut illoqarfimmiittut imminnut annertunerusumik ilinniarnissaat taavalu soorunalimi aamma qangatut taamatut imigassartaqanngitsumik katerisimaarluni nuannaaqatigiinneq taanna aamma anguniakkat siunertat ilagivaat tassalu oqareernittut peqatigiiffiit assigiinngitsut imminnut ilisarinerulernissaat aamma tassani pingaartuuvoq pissutigalugu soorlu naluneqanngitsutut siorna 2002-mi fritidsnævni atorunnaarnikuuvoq taamaalillunilu fritidsinspektørip peqatigiiffiit saaffigisuartarpai qanoq pisoqalersillugu fritidsnævni aqqutigiunnaarlugu. Taamaattumillu ullumikkumut malunnarami peqatigiiffiit aalajangersimalluinnartut tamatigut suleqataarusuttartut taakkualu qujanartorujussuupput kisianni soorunami amerlaneruppata peqatigiiffiit taamatut katerisimaartitsinernut aaqqissuinernut aggertartut taava aamma ataasiakkaanut suliassaq annikilliartussaaq agguataaralluartalerutta. Aammalu upernaamut pisussat eqqarsaatigalugit una immaqa sungiusarnertut taaneqarsinnaavoq upernaamut aamma pisussaaloqassammat tamannali kingusinnerusukkut nalunaarutigineqarumaarpoq. Tassa aaqqissuussinerup ukioq manna arlaqarnissaa naatsorsuutigisinnaavarput. Tassa taamaappoq aamma oqaatigereerikkattut namminersornerulernitsinninngaanniit ukiuni 25-nngortorsiornissaq pissutigalugu peqatigiiffiit aamma suleqatiseeqqittussaagakkit upernaap ingerlaneranut. Kisianni taanna uunga attuumassuteqanngilaq kisiannili aamma aqagu taamatut katerisimaartitsinissamik aamma taanna eqqaaneqarumaarpoq. Ukiortaarsiortitsinermi 18-ileereersimasut kisimik isersinnaanissaat peqatigiiffiit aaqqissueqataasut isumaqatigiissutigisimavaat tamannalu sunngiffimmi sammisassaqartitsinermi pisortap ima nassuiarpaa. Aamma tassani immaqa pissutaasut ilagaat siorna 2002-mi juulleriartornerani timersortarfimmi ilaqutariinnut juulikoncertimi taallugu aaqqissuussinikuuvugut, tamatumalu kingunerisimavaa kikkunnulluunniit ammasoq. Tamatuma kingunerinikuuaa meerarparpassuit angajoqqaaminnik ilaqaratik, ilaqutariittut aggeratik aggianera taamaalillunilu aamma ilaannut tusarnaarniaraluartunut inersimasunut ajoqutaanikuullutik, taamaammat taanna pinngitsoorniarlugu oqallisingaatsiareernerup kingornatigut una 18-ileereersimasuinnarnut ingerlatsinissaq aalajangiunneqarpoq. Ukiortaarsiortitsineq ingerlanneqalerpat neriuppugut aamma illoqarfimmiut orniulluarumaartut. Aallakaatitsinerput naajartualerparput, siullermilli takutilaassavagut ullaaq Nalunnguarfiup Atuarfiani Antiimi atuartut klubbimi atuartunut allanut qitimmi takutitsisut. Takutitsineranilli inip iluani taakkuuttumi ingerlanneqarmat qitinnerisa ilaminiinnannguat minutsi ataaseq sekundillu 30 ingerlaneranni takutilaassavarput. Takoreerpagut Nalunnguarfiup Atuarfiani Antiimi atuartut ullaap tungaani klubbimi atuartunut allanut qitimmi takutitsisut assilisat taakkuilaaraluartut neriuppugut takusaqalaarsimassasusi. Royal Greenlandip Sisimiuni suliffissuata suliarineqarnera pissutigalugu decembarip 13-ianiit februaarip qulingiluaata tungaanut matoqqatinneqarpoq. Matoqqaneranili sulisut angerlarsimatinnerumanagit assigiinngitsunik sammisaqartinneqarsimapput. Sammitinneqartut ilagaat qalipaaneq sulisullu 23 qaammammik kingullermi qalipaanermut suliaqarlutik ulapingaatsiarsimapput, taakkualu suliaat ualeq manna marlunninngaanniit arferngup tungaanut suliffissuup ilaani takutinneqarput saqqummersinneqarlutik. Taakkua unnuk manna Qanoruumi ilanngutassiarisussaagatsigit maannakkut suliaasa inerneri imaluunniit assilialiaat nipilersuusilaarlugit takutissavagut naggataarutigalugit. Aallakaatitsinerput tamaanga naasinnaanngorparput. Tallimanngornermi aallakaatitsinerput naavarput, unnussiorluarniarisi, sapaatip akunneralu naanersiorluarisiuk.